Jadi ini kita lagi berada di tengah hutan mengambil rumput-rumput yang segar seperti yang dulu pernah dikerjakan oleh Mbah Sinan Bonang. Rumputnya sangat banyak dan hijau-hijau. Tapi yang agak menakutkan di sini kalau ada harimau, singa dan anaconda. Sangat hijau. Ini kambing kalau makan rumput yang begini cepat gemuk dan paling 2 bulan sudah bisa untuk dijual. Ya teman-teman, ini sangat hijau, tapi sayang sudah berbunga. Nah, kalau makan rumput yang tua ini biasanya kalau beranak bisa beranak jantan. Ini sangat hijau dan sangat mudah. Lain kalau di desa-desa rumputnya fat lemah dan kurang sangat subur. Saya sambil memejamkan mata saja bisa. Sayang ini bukan untuk saya, ini untuk sapi saya. Ya, selama kurang lebih 15 menit kita sudah mendapatkan ini 1, 2, 3 karung, dan ini kurang 1, mungkin 5 menit lagi sudah penuh. Ini untuk kambing berapa, Mas? Ini untuk kambing sekitar kambing 17. Berapa hari? Untuk 3 hari. Dan sekarang udah nyampe.